Bauke, ast yn it fjild stiest en ast der net in bal yn hast, dan silst der dysels stean te ferbiten. Ja, dan ha je leaver dat de partij oer is. Want ja, dat is gjin keatsen. En dan, om dan ek noch te sjen dat je trije kear seis gelyk keatse, mar dat dat dan ek wer hun kant op falt. Ja, dat is gewoan hiel soer. Hiel soer. Foar ús oan de kant, wy freegje allegear oan deselde kant bûten. Wêrom in stapke nei rjochts ta? Of? Ja, nee, dat is it net. De earste partij dat gie lekker en de twadde partij 4-1, dat wie ek prima. En dêrnei gie it ek even wat minder. Doe stapte ik de hiele wat yn it gat. Doe sei ik, ferdikkie man, no, want ik byt wol wat troch en dan lukt it wol. Hè. Dan hawwe we in pakje keatskes, dus dan makket it ek net safolle út. En dat wie hjir dan wol. Mar dizze finale tsjin dizze man, dan mei ik gewoan de hiele tiid stean. En ik tink dat sels gewoan in soart ferbiten is. Ja, echt, ik bin fel. Ja, ik wol it gers wol opfrette, as it ware, mar ja, it wol dan net. Hè. Foar my is it dan hiel ferfelend en foar de minsken deromhinne is der niks oan. Ja, ik probearje alles rûn te dwaan, want ik ha de hiele partij wol tocht, no, we pakke it gewoan wer op. En ik pak it op en dan gean we der wer foar. Mar ja, dy oansluting kaam de hiele tiid net. En ja, dan is it in hiel raar spultsje. Oan de oare kant, hoe is it dan om te sjen, want tsjinstanners dy keatse wol geweldich moai. Ja. No ja, ik bedoel, safolle hat Gert-Anne der ek net foar hân folgens my. Dus it tsjinsters keatst wol hiel goed. Ja, klear dat sus gewoan. En ik bedoel, dêr komme wy wol de hiele tiid noch even by. En Dylan dy pakte goed op yn it perk. En ja, sa dêrtroch pakke wy ek de hiele tiid de seis. En as ik dan krekt even wat dwaan kin, wat ik normaal gesproken wol yn dizze partij jou, ja, dan sjoch je gewoan hele moaie wedstriden. En dat wol je it publyk ek sjen litte. Mar foaral jesels ek. En dan tink je fan ja, je docht it omdat je it leuk fine. En as je dan Mar sa is it net leuk. Nee, mar sa is it net leuk. Nee. Nee, ek al win je in twadde, sa is it net leuk. Ik bedoel, dat sei ik gelyk ek. Ik ha 5 gelyk, 6 gelyk ferlieze en it wie in striid. Dan tink ik nei 5 minuten, ja ferdikke, wat hawwe we allegear moai keatst. Dus wol, mar no tink je fan, no ja, dat, en dy man dy keatst, ja, dy keatst wol, dy keatst gewoan lekker troch. En Tjisse dy pakt it op, ja, net alles falt krekt binnen de touwen. Ja, ja, klear, dat is hiel soer.